Социальнай сөбүлэҥ көмөтүнэн олус элбэх киһи бэйэ дьыалатын саҕалыыр, холобура Сунтаарга элбэх мас ууһа баар буолла. Иван Семенов эмиэ бу дьарыгар көмө ылан арааһы уһанар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу почта дьааһыгын аҕыйах хонуктааҕыта маһынан уһанар Уйбаан Хименепкэ оҥотторбутум. Онтон билигин мастерскойгар туох ханнык үлэни ыыта сылдьарын баран көрүөххэ. Уйбаан Хименеп Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх Сунтаарга күтүөт уол. Оҕо эрдэҕиттэн убайын курдук уһаныан баҕарар ыратын баһылаан, маһынан уһанынан дьарыгырбыта үһүс сыла буолла. Киниэхэ үксүн дьиэ миэбэлин, остуолу, олоппоһу, орону хакаастаан оҥоттороллор. Уһаммытым үс сыл буолла. Үһүс сылым барда. Ото өһөбүлээбитим диэн оҕордох бүттэн уһанарбын убайбын көрө-көрө хайыыр этим. Ол ардахпына мин мастерской арыныам диэммин ото баҕанаабын толордум диэбит курдук. Дьоҥҥо уонна оҥорон ол бу һээкэйдэрбин көрдөрөөрү. Сүрүннээн аан, дьиэ ааннара уонна ороннор, остуол, устуул. Билин бу оҥорон эрэҕин? Билин бу орон оҥоро сылдьабын. Полтора местный. Бэйэм ис испиттэн баҕарбыппынан уһанабын. Оннук эрэ гыннахына бартата булар курдук. Сөбүлүүбүн идэбин. Социальнай сөбүлэҥ көмөтүнэн уһанарга аналлаах тэрил арааһын ылынан үлэтэ тупсар. Бу настольный лобзик ылынным. Еще баабыраллаах постука. Торсовочная пила көнөтүк быһар. Бу настольный быһар эмиэ бараллаах устуука. Уонна бу ресмус биир тэҥник таһаарар барытын маспын. Уйбааҥҥа Хоро нэһилиэгин оскуолата олус үчүгэй бу маннык хабылыктан, хаамыскаттан тура хомурунньук хакаастаабытча. Ону кытта бу олус үчүгэйдик тутум эргиири оҥорбутун көрөҕүт. Барытыгар бу маннык Сунтаар улууһун дьаралыга ойууланар. Уһанар дьоҥҥо үчүгэй туоххут барыта хатанан истин, табыллан истин, урбуккут, топпуккут барыта тутуллан, таҥыллан үчүгэй таххан истин. Уонна элбэххэ кааһы диэххэ. Саха эр киһитэ барыга бары дьоҕурдаах, хатабыллаах. Бу курдук маһы ыллатыан баҕалаахтары өйүүр барыллар, үлэлэр бараллара бэртээхэй. Маннык көмөлөр күүстэринэн ааттаах уустар тахсаллар буоллаҕа. Тускуана Горохова, Кабелян Адамис Сергеев, Сунтаар.